accident wngmani noro? Tamo khe accident wnglaikha? Mane bo hwnkha chwng dorkha no phaimani do chamin paiwi. Hwnkhe direct auto sing twi wrong side bo phai direct phai phaio. Auto cha. Auto bai? Auto khe boroni? Auto yang ni nuphang siniya borok yang. Biyang thana hinwi thangmani? Chwng khe nogo thangnaimani. Norokni nok biyang? Kolomura o. Kolomura o. Bo ma hai khe thutaijak auto da thu. Direct auto phaitro phaio wrong side twi ang khe kati khata yang ang khe borok tani khata. Ani bike do tongla. Ang khe saichung ta saichung ta chalok ta. Norok khe borok phaimani? Borok khe yang khumtwi phaimani do ang khe kamni phirokmani. Ongphuru kam khaita. Nini bumung? Sumon. Sumon? Nwng da malik o gari ni? Ang malik ya. Nwng logi tongo? Ang khe mane ani bike chalok ta. Je o tabuk borok sak dukhu manani bung khe? Pohor. Pohor. Pohor bai Wakhirai. Wakhirai kwnwi. Bini boyas rok bwswk wngkha na? 18 bai 17 wngkha ta, 16 rok. Aswk mai tongo. Hwnkhe nini bung khe? Sumon. Sumon na? Bo kamini kwlai? Kolomura ni. Kolomura na? Om bo jaga accident khe norok? Khumtiya o. Khumtiya o? Bazar o no ta.